Salut Valjean, ici Kevin Valmar pour vous servir. Hey hey. Alors, je dois vous informer d'une chose, apparemment, selon YouTube, vous êtes plus de 85% à ne pas vous abonner. Et toujours selon YouTube, vous êtes entre 18 et 35 ans. Alors aussi, toujours selon YouTube, il y a 7% de femmes qui regardent ma chaîne, donc mesdames, vous n'êtes pas nombreuses, mais je vous salue bien bas. Merci de vous intéresser au contenu que je fais. Bon, reprenons le mouton. Donc, si j'en crois la section de votre âge, à moins que vous ayez déjà Alzheimer, ce qui serait problématique pour vous et votre entourage, je vous conseille donc d'appuyer sur le bouton s'abonner. Comme ça, vous pourrez toujours retrouver la chaîne dans votre liste d'abonnements. Et si vous voulez rater aucune des prochaines vidéos qui sortira, vous n'avez qu'à mettre la cloche. Bon, personnellement, je le fais pas, hein. Perso, je ne mets jamais la cloche quand je m'abonne. Le plus souvent, tout ce que j'ai à faire, c'est juste regarder ma liste d'abonnements et voir s'il y a un petit point bleu qui apparaît à côté du nom de la chaîne. Habituellement, dans 95% des cas, ça veut dire qu'une nouvelle vidéo est sortie, donc voilà, c'est le prototype du Valmar, hein, vous en faites ce que vous voulez. Sachez aussi que le Valmar ne gagne aucunement de l'argent sur cette chaîne. Je suis sérieux, je ne fais ça que par passe-temps, parce que j'ai du temps, je peux le faire, tout ça, etc. Donc ça fait que je propose de découvrir les jeux que je fais, soit parce que c'est des jeux que je connais depuis très longtemps, soit parce que c'est des découvertes que j'ai envie de partager. Donc voilà. Donc le mieux pour soutenir mon travail, hein, c'est juste de mettre un petit pouce bleu. Ça me permet déjà de savoir, un, que vous avez apprécié le contenu, et de deux, ça me permettra de m'aiguiller pour savoir ce que vous préférez, et donc bah, ça me permettra de savoir sur quoi je dois mettre la priorité quand je fais mes vidéos. Et vu que les pouces bleus, c'est un peu mon paiement pour le coup, eh ben, si vous voulez rajouter un pourboire, vous n'avez qu'à mettre un petit commentaire. Ça fait toujours du bien de vous lire, hein, et de savoir ce que vous avez pu penser, de ça, etc., de ce que je fais, hein, tout simplement. Bon, évidemment, je ne peux pas non plus vous forcer à mettre un commentaire si vous n'avez rien à dire, hein, donc voilà. Bien que je sois en ce moment derrière vous avec une arme à feu en train de vous viser pour vous obliger à mettre un commentaire, si vous vous êtes retourné pendant que je vous dis ça, eh bien, vous devez vous sentir bien bête, pour le coup. Bref, donc, les Valjean, je vous laisse à la vidéo. Donc, allez, hop, moi, j'ai plus qu'à faire autre chose de ma journée, hein, comme, je sais pas, moi, bah, à faire des vidéos, tiens, en ce moment, j'ai que ça à faire, donc, écoute, je vais faire ça. わざわざ出向いてもらう形になってすまない。ご両人に内密に頼みたいことがあってね。気になさることはありません。ですが、内密な話とはどういうことです？ここ最近のイシュガルドは国家元首である教皇が不在なこともあり、不安定な情勢にある。現在は教皇崩御時の対応を記した聖教法にのっとり、神殿騎士団総長である私が職務を代行しているものの、これも暫定的な措置に過ぎない。通常であれば直ちに次期教皇選定のために選挙権を持つ高位聖職者と名門貴族が集まるのだが、私が公表した一連の真実によって聖教の権威が揺らぎ、選定会議開催どころではなくなっているのだ。千年にわたる偽りの歴史、そして教皇が企てた蛮神による恒久平和の実現計画、よく思い切って公表に踏み切りましたね。無論悩みはしたさ。だがすでに噂も立ち始めていたし、何より多くの市民が竜の背に乗り凱旋する君の姿を目撃していた。教皇不在の理由を説明しなければならない以上、下手に隠して誤った情報が流布したり、誰かに真実が利用されることがあってはならない。ある程度のリスクを覚悟してでも包み隠さず公表すべきと思ったまでだ。だが真実は多くの者を動揺させ、想像以上の混乱を招いた。それに教皇、父の計画を止めるためとはいえ、乱暴に事を運んだことによる内部の反発もある。
いつ暴動が起きてもおかしくない状況か。事実、聖職者に対する嫌がらせなど、きな臭い事件が散発的に起こっている。ヒルダたちウムガイ出身者が自警団を結成し、見回りを強化してくれているおかげで、今のところ大事には至っていないが、それもいつまでもつか。コートが不安定ながらも平穏であるうちに、粒子戦争の完全なる終結を実現したい。そのために、再び君たちの力を借りたいのだ。私としても、できることがあるのであれば、惜しまず協力したいと考えていますが、一体何を？私と共に、高知ドラバニアへと赴いてもらいたい。かの地に住まうという青龍の眷属たちを紹介してほしいのだ。青龍の眷属、ビゾー・ブギルに。彼らをコートに招き、人と竜との交流の再開を宣言した。ルキアにはそのための特使となってもらう。彼女が交渉できるよう仲介を頼みたい。竜との接点を持っていた氷の巫女イゼル亡き今、それができるのは君たちだけなのだ。ありがとう。君たちの献身的な協力に感謝する。それではルキア、あとは任せたぞ。英雄の凱旋から間もなく、公表された真実によって民は混乱の渦中にあった。千年の長きにわたり語り継がれてきた歴史と信仰、それが欺瞞に満ちたものであったと明らかになったためである。信じるべき心の拠り所を失った人々は、ある者は恐れ、ある者は嘆き、ある者は怒り狂った。それでもこのコートには正しき道を歩もうと、戦いの輪廻から脱し、融和を実現しようとする者たちがいた。人と竜との新たな時代、蒼天の未来を信じて。だが、コートの外には未だ大いなる脅威が存在していた。青の竜騎士の肉体を奪った蛇竜の影が、虎視眈々と復讐の機会を狙っていたのだ。望むものあれば戦を望むものもあり、それは人も竜も変わらぬことだと我々は後に知ることになる。ごめんなさい、お待たせしてしまったみたいね。大丈夫よ、私たちも先ほど合流したところだから。こちらが北洋のシャーレアン本国からやってきた
頼もしい助っ人、クルル城よ。ご紹介に預かりました、クルルです。はじめまして。あなたが光の戦士さんね。うん、確かに強い力を持っているみたい。それからお久しぶりね、アルフィノ君。ちょっと見ない間に背が伸びたんじゃない？彼女はシャーレア魔法大学時代の先輩でね、在学中に世話になったんだ。確かにいっぱいお世話してあげたよね。若干11歳にして難関の魔法大学への入学を許された天才少年、アルフィノ・ルベユール君。この子ったら初対面の先輩たちになんて自己紹介したと思う？やめてくれ。あらあら、そんな頼み方でいいのかな？思い出話はここまでにして本題に入りませんか？お願いしますよ、クルルさん。エオルゼアに来てから少しは処世術ってものを勉強したみたいね。それじゃあ今後お姉さんには敬意を持って接するように。さて、アルフィノ君で遊ぶのはこれくらいにしないと。私が来たのはミンフィリアたち暁の皆さんを捜索するためなんだから。その口ぶりからすると何か手がかりを持っているの？手がかりというよりも手法かしら。大体の事情はタタルさんから聞いているんだけど、私の力で探し出せそうな人がいるのよ。エンシェントテレポで脱出したまま行方がわからないサンクレットさん、彼の痕跡ならたどることができると思うわ。それは本当ですか？ええ、魔刀野郎が持つ水晶の目を借りることができればだけど。どうやら詳しい話は魔刀屋を交えて聞いた方が良さそうね。みんなで魔刀屋の洞窟に向かいましょう。ゾロゾロとよくもまあ、また厄介事を持ってきたのかい？若者の相談に乗るのが老人の生きがいというものでしょ。余生の楽しみを持ってきてあげたと言ってほしいわね。口も減らなきゃ可愛げもないと来たもんだ。やれやれ、嫌でも聞かせるつもりならさっさと用件を追いよ。お初にお目にかかります、魔刀屋様。シャーレアン本国のバルデシオン委員会からやってまいりました、クルルと申します。バルデシオン、確かあのジジイの研究室があった島は。はい、バル島は消滅してしまいました。アルテマ級の魔法攻撃によって、文字通り跡形もなく。私が生き残ったのは光の加護のおかげです。光
光の加護だって。まさかクルルさんも。ええ、私も超える力を持っているわ。バルデシオン委員会はこの星のありようを研究していたの。その一環として星の意志とそれに接触しうる超える力について調べていた。私はその被験者の一人というわけ。ミンフィリアと知り合い友人になることができたのも同じ能力の持ち主だったからよ。そんな背景があったとは知らなかったよ。ごめんなさいね、隠すつもりはなかったけれど、一応機密だったから。それでこの年寄りに何をさせようって言うんだい？私は委員会の仲間を失いました。だからこそミンフィリアや暁の賢人だけは何としても助けたいのです。マトーヤ様、あなたが持つ水晶の目を、いえ、いにしえの光のクリスタルをお借りできないでしょうか？存在だけではなく正体までお見通しとはね。少しお待ち。マトーヤが占いに使うクリスタル、通称水晶の目。確かにその輝きには不思議な力があると思っていたけど、これが光のクリスタルですって。超える力を持つ光の戦士のような存在は過去霊災の度に現れ大きな働きを成してきた。そしてハイデリンはそれぞれの時代の英雄たちにその力の一部を光のクリスタルという形で分け与えていたの。これはそんな古の英雄が残した遺物。ハイデリンの力が弱まる前に分かたれた力であるがゆえに、現代の光のクリスタルよりはるかに強い力を秘めている。これほどの純度のクリスタルは世界広しといえどそう多くはないだろうね。魔法の結節点としての価値は計り知れないくらいさ。私には言葉の壁を越える力が強く発現しました。動物と会話できるなんて言われるほどに。これは言い換えれば意志を感じ取る力が強いということ。つまりこの力を水晶の目を通して発現させれば、地脈を漂う意志の痕跡、サンクレットさんが向かった先がわかるかもしれません。未だにそやつの行方が見つかっていない以上、断る理由はないようだね。この場から持ち出さないのであれば自由にお使い。ありがとうございます、マトーヤ様。それでは早速。奥への森を抜けた意志の痕跡は北西に向かい巨大な輝きの麓で消えました。そこにあるのは霊峰ソームアル、
サクレットさんは運よく地上に出たようです。コーチドラバニアか。よし、テイルフェザーに向かい捜索を開始しよう。彼の目撃情報がないか聞き込みをするんだ。内部で戦闘だと。まさかサンクレットが。急ごう。貴様たちアシエンを倒し、歪められてきた歴史を俺たちの手に取り戻す。英雄気取り目、愚かなこと。それで世界が救えると本気で信じているのか。やってやるさ。俺たち必ず救ってみせる。なるほど、お前がこの世界の英雄ってわけか。それにしちゃ蛮神への対応が遅すぎやしないか。獲物は先にいただいちまったぜ。感じたことのないエーテルね。テンパードにされているような感じはしないけれど。武神ラーバナと戦っていたようだが、君たちは何者だ。試してみるか。
ちょっとした挨拶のつもりだったが、邪魔が入ったか。光の戦士よ、覚えておくがいい。我々は闇の戦士、お前とは異なる道を歩む者だ。いずれまた会うことになるだろう。闇の戦士、何者なの？サンクレッド、無事で。話したいことはいろいろあるが、ひとまずこの場を離れよう。グナス族の兵たちが戻ってくる前にな。やれやれ、とんだ再会になったものね。無事で何よりだったけれど、今までどこで何をしていたのかしら。それはこっちのセリフさ。地下水道で戦っていたと思ったら、突然光に包まれて、気づいた時には見知らぬ土地と来たもんだ。エンシェントテレポによる転移が行われたと理解するまでしばらく時間がかかったよ。助けてくれてありがとうな、ヤシトラ。サンクレット、そこからは生きるために必死さ。なんせ素っ裸だったからな。削った黒曜石をナイフ代わりに、魔物を仕留めて肉と皮を手に入れる、まさにサバイバル生活。どうにか人里を見つけようとさまよった挙句出会ったのが、バスの塚のグナース族だったというわけだ。なるほど、ストーリーテラーが言っていた獣の皮をまとった男とは、やはり君のことだったのか。あまりにひどい格好だったもんで、彼らと取引して人の服を用立ててもらってね。そんな中、グナース族から彼らの蛮神の話を聞いたんだ。何でも神狩りを成した人の勇者がいたというじゃないか。蛮神の動きを追えば、いずれ暁のものに出会う。そう考えてグナースの塚の周辺を探っていたのね。ご名答。ま、あんな連中と出くわすとは思っていなかったかな。闇の戦士と名乗っていたが、光の戦士に対する皮肉だとでも。少しだけ彼らの過去を垣間見たのだけれど、黒衣をまとった者と戦っていたわ。あれはアシエンだったと思う。過去にアシエンと戦い、武神ラーバナを圧倒する者たち、彼らもまた超える力の持ち主だというのか。光の戦士たちが懐かしき仲間との再会を果たしていた頃、コートでは一つの事件が起きていた。
神殿騎士団総長アイメリク卿が暴漢に襲われたのである。神聖なるコートで起きた流血沙汰は人々を震撼させた。くすぶり続けていた火が炎となり燃え広がりつつあることを多くの民が実感したのである。ひとまず実行犯を確保できたのは良いが、問題は連中に放火を指示したのは誰かだな。黒幕が正教の支給派だとすれば、信仰心の厚いやつか、既得権益を守りたいうまい汁を吸っていたやつか。心当たりはないのか。心当たりがありすぎて頭が痛いな。アイメリク様。大丈夫だ、傷は塞がったよ。今は事件への対応の方が重要だ。実行犯が捕獲されたことが伝われば、焦った黒幕が何をしでかすかわからない。コートに火を放たせた輩だ。このまま素直に手を引くとも思えん。イシガルド教皇庁が武装集団により占拠されました。くそ、遅かったか。状況を詳しく報告してくれ。はっ。焼け出された貧民の避難先として解放されていた教皇庁聖トールダン大聖堂に突如武装集団が乱入。警備の神殿騎士を切り殺した上で貧民たちを人質に取り立てこもった模様です。連中の要求は？ゴータン省の聖兵を名乗る犯行グループは異端の罪によるアイメリク教の即時処刑と速やかな教皇選出、そして新指導体制の確立を求めています。バカな。アイメリク様を排除したところで暴かれた真実が消えてなくなるわけではないのだぞ。なぜわからないのだ。もう聖教の聖職者が教義を持って導いていた昔のイシュガルドに戻れはしないというのに。理性的な連中であればかような暴挙には出ないでしょう。ともかく人質の安全確保を最優先に犯人たちを制圧するしかありますまい。ごもっともです。よし、これより人質救出作戦を開始する。ルキアは神殿騎士を率いて現場周辺を封鎖せよ。はっ。ヒルダ女子、君と自警団には仮想の警備を任せたい。雲霧街には聖教に反発していた者たちが多くいるだろう。彼らが別動隊に狙われる可能性がある。突入部隊の指揮は直接私が取る。暁の方々も協力願えるだろうか。もちろんです。度重なる協力、心の底より感謝する。お待ちください、アイメリク卿。突入部隊にはぜひ私も。それではよろしく頼む、アルトアレール卿。
よし、作戦開始だ。もう逃げ場はないぞ。人質を放して抵抗をやめるんだ。先人ハルオーネに背き異端の道に落ちた下道め、来るな、近寄るな、地獄に落ちろ。幼い少女に刃を向けることが貴様らの説く先人の教えだとでも言うつもりか。うるさい、うるさい、うるさい。黙れ、黙れ、竜に見入られた異端者め。私は屈せぬぞ。貴様らに屈するくらいなら。久方ぶりに人の都の様子を見に来てみれば、やれやれ人同士が争っているではないか。どうやら訪れるのが早すぎたようだな。いささか驚きましたが歓迎します、白き翼よ。そして少女を助けてくださったことを感謝いたします。この場に居合わせたことは偶然であったが、ともあれ小さき命が無事であったようで何よりだ。気にするでない。人の命は短く儚い。小さきものもその命を大切にするのだぞ。一時はどうなることかと思ったが、まさか
このような形で竜に救われるとは。おや、そこなる小さき者はイゼルの友たる高き人の子ではないか。お前を探しておったのだぞ。我が父祖フレースベルグよりの伝言があっての。聖竜フレースベルグの、ドラバニアの空へと舞い戻ったジャリュの影は、眷属の竜たちを集め、イズゴカへと飛び去ったという。高き人の子よ、お前とジャリュの影には浅からぬ因縁があるはず。ゆえにこの動きを伝えてやれと仰せつかったのだ。エスティニアン殿は完全にジャリュニーズヘッグと化してしまったのですか。我が輩はその姿を見てはおらぬ。父祖の願いのゆえ言葉を伝えたまでのこと。何を信じ何をなすのかはお前たちが決めることだ。それでは確かに伝えたぞ。さらばだ小さき者らよ。警備の者から報告を聞きましたぞ。白き竜が人質の少女を救ったとか。ええ、驚くべき展開でした。しかしこれを良き前例とすることで人と竜との新たな関係を築くことができましょう。アイメリク教、水を差すようなことを言うようで心苦しくはありますが、今後はより慎重になるよう進言させてもらいますぞ。度重なる事件の発生は急速な変化に対する反動そのもの。無論粒子戦争の終結を目指す気持ちは私とて同じ。しかし竜との融和を急ぐあまり人同士の争いを加速させては本末転倒ですからな。それにアイメリク教、オルシファンの盟友であり同じ道を歩んできたあなたはもはや私にとって息子も同然。もう息子を失いたくはないのです。ビゾーブギルが現れた時には本当に驚かされたよ。よかった、まだいてくれたか。渡したいものがあったのだ。
一角獣。フォルタン家の紋章を記した騎士盾だ。我が一族からの友情と信頼の証として受け取ってもらいたくてね。ここだけの話だが、父上は近く引退なさる。先の一件、教皇陛下を排除したことがアイメリク教と我らフォルタン家による事実上のクーデターではないかという批判もあってな。そうした輩に対し、政治権力から身を引くことで私欲を捨て、祖国のために協力せよと説くおつもりなのだ。ゼーメル家やデュランデル家を説得するためにそこまでなさるというのですか？何度もとどまるよう説得したのだが、父上の決意は固い。私は幼き頃より、いつかはフォルタンの家名を継ぐものと信じてきた。だが、それが現実となると、おじけづきそうな自分を見つけた。イシュガルド建国神話の根底が揺らいだ今、我ら貴族が貴族という立場にある理由も揺らいでいる。では、私が爵位を継ぐことに何の意味がある？そうだな、君の言う通り、あの男の言葉を信じるだけだ。良い騎士とは民と友のために戦うものと。だからこそ我が一族の盟友たる君にその盾を持っていてほしいのだ。いつか私が道を誤った時、あいつの代わりに私を正してほしい。一角獣の盾を掲げる友としてな。やるぞ、エマネラン。父上の志を受け継ぎ、アイメリク教を支え、何としてもコート・イシュガルドを守るのだ。秋の足りん集め。では私はこれにて失礼させてもらおう。それぞれがそれぞれの胸の内に新たな決意を秘め、ゆっくりと歩き出していた。踏み出した先に何があるのかを知らず、それでも進まねばならない。歩む先にあるのは光か闇か、その境界を作るのもまた自分なのだから。この時、皆がそう感じていたのだった。Thank you.
Allez Valjean, ici Kevin Valmar à nouveau pour vous servir. Alors, si vous êtes ici, c'est que vous regardez habituellement les scènes post-crédit au cinéma. Bon, je peux pas vous enlever ça, on est de plus en plus nombreux à le faire. Donc, pour ceux qui ont sauté l'intro de la vidéo, ou qui ont sauté les 5 premières minutes, ce qui serait quand même étrange, mais sait-on jamais, n'oubliez pas de vous abonner afin de pouvoir retrouver plus facilement la chaîne. Mettez la petite cloche, histoire d'avoir des notifications par rapport au fait que si jamais je sors un nouveau contenu, bah vous serez prévenu. Bon, perso, je le fais pas, hein, puisque comme j'ai déjà expliqué, il suffit juste de regarder sa liste d'abonnements. Si vous voyez qu'il y a un petit rond bleu qui apparaît à côté du nom de la chaîne, bah c'est tout simplement qu'en fait, dans 95% des cas, il y a une nouvelle vidéo qui a débarqué. Donc, voilà, quoi. Disons que le coup de la cloche, c'est un peu le délire de YouTube, mais bon, on va rien dire. Je vous rappelle aussi que je ne gagne pas d'argent sur cette chaîne, je ne fais ça vraiment que par passe-temps. Donc, si vous voulez soutenir mon travail, le seul truc que vous avez à faire, c'est tout simplement me mettre un petit j'aime, un petit pouce bleu, comme on dit maintenant, tout simplement pour dire que vous avez apprécié le contenu. Et comme ça, ça me permettra au fur et à mesure du temps de savoir ce que vous aimez le plus sur la chaîne, et donc sur quoi je dois mettre la priorité, afin de vous donner toujours du contenu que vous appréciez. Et vous pouvez aussi mettre un petit commentaire, c'est toujours sympa de lire ce que racontent les gens, hein, et surtout ce que vous voulez me dire à moi. Bon, je peux pas vous forcer non plus de mettre des commentaires parce que j'adore vraiment lire les commentaires, je veux vraiment savoir ce qui vous passe par la tête, tout ça, etc. pour mieux savoir ce que je dois faire sur la chaîne, tout ça et compagnie, mais bon, comme j'ai dit, je ne peux pas vous forcer, donc, voilà. Mais pensez-y, hein, ça fait toujours un petit plaisir au petit cœur du petit Valmar, donc voilà. Donc sur ce les agents, à plus, portez-vous bien, mangez des cookies, vous connaissez la suite, et ciao ciao, on se retrouvera donc pour de prochaines vidéos. Allez, à plus.